Kipa umin missionary pu sopi Chunglenlal. Tunin keiho Leimakhong Christian Census Leimakhong a hung kalsongin tuin ka Pathen thu eiseipeh un. Houbung mite jong kakipah uvin, kakitilkhou uvin. Hichun ama chunga kipa thu kaseiyin. Chuteng le in neipi, Pi Hoitin. Da ka mo. Ama hi keiho Leimakhong houbung in ama missionary a kaboi u ahin, aloinu hi. Teng loipa le Kaithilmanpi Independent Church hon agoi ahin. Tua hi lai kona kipatdoh hon a, Kaithilman mun ajot hon ding ahin. Pathen in phattheiboh hen lang. Christa a dinga sepai hangsan tah, hesoh genthei khohsa louva panlai jeh in, keiho insung in jong kipa jal le. Chuteng mabana Pathen phattheiboh chan dinga pon kaga seipeh nom ahi. Nai kama ani aseipeh ko bon chile. Kipa ume. Thil dang sanga Pathen thu a hangsan tah a pan la hon kakipah behseh in. Mabana jong Pathen natohna a, kei jong Pathen natong kahin, hitabang Pathen lhacha pha, Pathen in sopi pen, vangpha kakisan. Chu chi hi, bahar a ding. Na. Kipa ume, Evangelist pu. Sibai pu. Ta o, mama ho, sibai pu. Handshake ka bol. Mama ho handshake ka bol. Phattheiboh tau hen o, to na pat nau a. Kipa ume ti ho. Mama, mama handshake bol ta boi. Sibai bol ta boi. To boi pu, to boi. Chu, la phone nge o. Tuni hi, neo le, ni cha cha ti ngol le, hok song ti ken pu hin ama ga le nang tha diu hi. Ken tin ma chan na. Chapang ho to, ne kitol lou to.